Lam sokirano jotno taisha hanyo hai sopai kwasang kalai bario hingke tini hingke sokpaijak khumti aparao belbario hingke saboni kalai bari hingke kakini through tisising thango hingke ang wasuk saimansukya hingke norok khwnui tong khana tamsuk kalai bari thang hinui ke taklai bosonna asuk kalai bari bangkha asuk kalai bari bangkha kalai bari thangmangsima tongsio hingke tini no last wngsinai kalai bari tei kalibari bo tongla khatam hingke choitro mas bo hapsinai aboni bagui kalibari bo tei korika tini last hingke kisa chwng nokro guri nai tongmani pata rogo bo anda rongjak kalibari hingke decoration rok hingke nog ukulogo se hingke ta kisa nokro guri nai tonglai nog kisa guri nai tonglaimani basibe jisu no nugui nai ke phalimani singye jisu no gana nainai nai hingke thaska sajokjak gayamo dogar bahai la dogar bahai jisun senamjak tabo hingke chwng phai sopai ke decoration bisingo hingke mwsai tonglaio ro kainyani digi ro hingke chwngke mwsamani swrapsa basai nai tonglaio coffee nangnani basai tonglaio chwng tabo hingke borok kwbangma hinui ke mwsmaya ko borok nungna bai hingke chwng manchinai kaki songke nungui si tongkha nawi ke coffee nungui si aram nangsio kisa tamni ke sori aram nangya haingi tongmani bagui ni ke taki kisa aram nangma haingi tongkha hingke ang tamni bagui boyes hingke joto jaga se gan gwnangma aboni bagui copyright phainai sini boyes marokha tabo ke swrapsa mwsamani nai tonglaio ka omo bahai no kainyani dige kaijak rok bwrui kaijak rok buma bodolok mwsai tonglaio thaske mwsai tonglaikha tamo ke gan gana hingke tebo thaswng tongkhamo omono bahai no ang boyes ni marusio tamoni hingke copyright phainai se aboni bagui ni khe tabo ke mai rok sabai achukgui tongmani mami no phunukmasa lasijak ini ke nukjakna soya camera bwskango phaina soya hingke ang waisajak maisa bai painai ke kisa mo hingke kainya bai jamai achuklaijak hingke tei swrapsa tongoi ke kainya bai jamai no gift rwinai hingke gift rok rwbai kubai ke swrapjak kok sai tonglai borok tabo khe hingke nogo thangsinani si hor bo wngkha hingke ani mukhango bokthai thaisa thairwmani asuk sao tangui tongoi maya tangke chini thai kesai sui malia o thaisa hingke tabo ke chwng nogo thanglai sinai ke norok bahai nangjak kha no video no comment khaisadi hingke jotono horkha bye bye.